Nan dam cio hna maw? Thongpi 26 tangkhawng niruk thawngpang thar rak ngai ti ding in kan sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawi ka si. Falam peng kahdohnak ah SSPC ralkap thi le hliam an tam i minung pahnih an tlaih chap hna. Hriamnam tam ngai zong an lak. Chinram Falam peng Khuangli khua pawng ah umhmun a khuarmi SSPC ralkap pawl le Chin hriamtlai phukomh kar ah pehzulh in kahdohnak a fak ṭhan i SSPC ralkap a thimi le hliamhma tuarmi an tam ngai pinah meithal zun 15 tal in hriamnam tam ngai zong Chin hriamtlai phukomh nih an lak chih khawh kong thawnglaknak hrampi nih Lungmali Post ah an chim. January ninga ah Kale Taingen khua in Falam khuapi lak ṭhan ding ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Chin National Army CNA hruaimi Chinram cozah ralkap hna le Chin Brotherhood chungtel CNDF phufonh nih Khuangli khua ah an kah hna tiah kan theih. Thonglaknak hrampi nih cun kahdohnak ah SSPC ralkap a thimi le hliamhma tuarmi an tam ngai nain an milu zattu cu dikthlir in kan chim kho rih lo. Cu pinah SSPC ralkap pahnih zong Chin hriamtlai phukomh nih an tlaih chap hna i meithal zun 15 tal in hriamnam tam ngai zong Chin hriamtlai phukomh nih an lak chih khawh. SSPC ralkap nih cunglei kahdohnak zong an tuah chih peng ruangah Chin hriamtlai phukomh in nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um ve tiah Lungmali Post ah a chim. A luancia January ni thum zongah khan Khuangli khua ah umhmun khuarmi SSPC ralkap pawl le Chin hriamtlai phukomh kar ah kahdohnak a fak i SSPC ralkap panga an thih pinah minung pahnih an tlaih hna i hriamnam tam ngai zong Chin hriamtlai phukomh nih an lak chih khawh tiah kan theih. A liamcia 2025 December 29 zongah khan Khuangli khuapawng kahdohnak ah SSPC ralkap pathum an thi i minung pali zong Chin hriamtlai phukomh nih an tlaih hna pinah meithal zun hra le kuanbawm 40 leng tal in hriamnam tam ngai zong Chin hriamtlai phukomh nih an lak chih khawh. Falam khuapi lak ṭhan ding ah a liamcia 2025 October thla dongh khan Kale Tidim Ribula khuapi in SSPC ralkap nih thazaang tam ngai in rallam an sial i Chin hriamtlai phukomh he nifatin tein kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah kan theih. CDF Tonzang Zo le Zo Army ZCDF hruaitu pawl ṭangṭi ding in tonbiaruahnak an ngei kho. Chinram Tonzang peng chungah hrambunh in pau dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Tonzang Zo le Sagaing ramṭhen Tamu pengkomh i a ummi Zo phun hna nih an dirhmi Chinram cozah chungtel Zo Chin Defense Force Zo Army hruaitu pawl cu tonbiaruahnak an ngeih kong CDF Tonzang Supporter Group nih January ninga ah an thanh. Tonzang khuapi ah Chinram cozah chungtel a simi hna CDF Tonzang Zo le Zo Army, Zo CDF hruaitu pawl tonbiaruahnak kan ngei. Cu tonbiaruahnak ahcun ral kong he pehtlai in harnak kan ton sual ah ṭangṭi ding in le phu khat le phu khat kan si khawh chung in i bawmchan ding in ceihmainak kan ngei i hnatlaknak kan ngei kho tiah an langhter. A liamcia 2025 kum September ni hra zongah CDF Tonzang Supporter Group nih cathanh an rak chuah i CDF Tonzang Zo hriamtlai phu cu a hramthawk ah khan cun CDF Tonzang tiin auh a rak si nain atu cu CDF Tonzang Zo tiin auh a si cang. Cu bantuk ṭhiam in Sagaing ramṭhen Tamu peng Khampat khuapi le a kiangkap i a ummi Zo phun hna nih Zo Chin Defense Force Zo Army an dirh ve. CDF Tonzang Zo le Zo Chin Defense Force Zo Army kar ah buaibainak tlawmpal a rak um nain thisen nih bia chim caah atu cu kan buaibainak vialte a dai cang ko. CDF Tonzang Zo le Zo Chin Defense Force Zo Army hriamtlai phu cu CNF CNA he hmunkhat te ah Chinram cozah chungtel kan si hna. Cucaah CDF Tonzang Zo hriamtlai phu le Zo Chin Defense Force Zo Army cu phunkhat kan si bantuk in Ral kong he pehtlaimi paoh ah pakhat le pakhat harsatnak um lo ding in kan i bawmchan cang lai tiah an langhter. Takhua bawmthlaknak in hliamhma tuarmi pa bik zong a hliamhma tuar kho ti loin a nunnak a liam ve. Chinram Hakha peng chungah SSPC ralkap nih a ruang um loin vanlawng in bomb pawl an thlak ruangah ngakchia pahnih tel in chungkhar khat khuasa minung pathum an nunnak a liam i chungkhar ah pa bik zong a hliamhma tuar kho ti loin a nunnak a liam ve tiah tualchung mi nih an chim. January ni li zanlai suimilam 12 hrawngah khan Hakha peng Halta khua le Haiphai khua ah kaphnih kar kahdohnak a um lo nain SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb pawl an thlak i Halta khuami chungkhar khat khuasa ngakchia pahnih le hringtu an nu tiin an dihlak fonh minung pathum an nunnak a liam i hringtu an pa zong a hliamhma tuar kho ti loin a nunnak a liam ve tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak a um lo nain SSPC ralkap nih tualchungmi an umnak Halta khua le Haiphai khua ah raltuknak vanlawng in bomb pawl an thlak i Halta khuami sualnak ngei lo ngakchia pahnih le hringtu an nu tiin minung pathum hmakhat te ah an nunnak a liam. Cun hringtu an pa zong hliamhma fak ngai in a tuar i a hliamhma tuar kho ti loin January ninga ah a nunnak a liam ve. Nunnak liammi hna minung pali hi chungkhar khat khuasa an si hna tiah Halta khuami pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Cu bantuk ṭhiam in SSPC ralkap nih bomb an thlaknak Haiphai khua ah hin tualchungmi nunnak liammi an um hraw lo nain innlo cheukhat an rawk tiah tualchungmi hna sinin theih a si. Kachin ralkap KIA sakhan pakhat cu Kokang ralkap MNDAA nih an hrawhpiak hna. Kachin ralkap KIA Brigade paruk nih an humhakmi Chin ramkulh chaklei Muse Namphaka kar Naung khua luhnak i a ummi KIA sakhan cu SSPC ralkap he kahdaihnak minsen a thumi Kokang ralkap MNDAA nih i an hrawhpiak hna kong Shanram thawnglanghnak hrampi nih an chim. January nili zing ah Nao khua i a ummi KIA ralkap sakhan a hrawktu MNDAA ralkap pawl le tualchungmi Kachin miphun hna kar ah i sikvelhnak a chuak tiah KIA kong a langhter lengmangtu Seven Star News zong nih a langhter ve. Shanram thawnglanghnak hrampi nih cun hi kong hi a dikmi a si ko. Taluk rammi mirum pa nih online ah mihlen in tangka kawlnak rianṭuannak ding caah MNDAA ralkap pawl a hman hna i KIA ralkap sakhan an va cuhkalh hna hi a si. Taluk mirum pa nih cun MNDAA ralkap angki aa aih i cuka hmun cu an va cuhkalh hna. MNDAA ralkap pawl cu tualchungmi nih hmunhma an pe duh hna lo. KIA zong nih an sakhan luhhnawh an tonmi kong he pehtlai in ceihmainak an ngeih liopi a si tiah an chim. Muse le Kawkhain kar i a ummi Lamphaka hrambun SSPC ralkap sakhan cu Kachin ralkap KIA le ṭangṭi phu hna nih a liamcia 2024 kum thawkka ah khan kahdoh in an lak. Lamphaka hmunram le ramri thluan ah hin Ṭaung ralkap TNLA le Kokang ralkap MNDAA pawl zong an um i tuhlan tein hmunram pawngah buaibainak a chuak lengmang tiah theih a si. KIA le MNDAA kar, KIA le TNLA kar, TNLA le MNDAA kar, TNLA le Shan State Progress Party, Shan State Army, SSPP, SSA kar ah hin hmunram kong ah buaibainak a chuak lengmang. MNDAA le TNLA cu Taluk tawlrelpi nakin SSPC ralkap he kahdaihnak minsen a thumi an si i SSPP zong hi SSPC ralkap he aa kap tuk lem lomi Shan ramkulh hrambun hriamtlai phu pakhat an si tiah dothlennak thonglaknak hrampi nih an langhtermi in theih a si. Peng ah SSPC ralkap bomb thlaknak in Thlakhat chungah tualchung mi 30 leng an thi. Minung 40 leng hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Walat peng chung i a ummi khua pawl ah SSPC ralkap nih khat chung duh paoh in cunglei in bomb an thlak i kahdohnak an tuah ruangah ngakchia hna tel in tualchung mi 26 an nunnak a liam i minung 40 leng nih hliamhma an tuar kong Wallet Informational Network nih an thanh. December nikhat in ni 31 tiang thlakhat chung Wallet peng chung i a ummi khuahleili ah SSPC ralkap nih duhpaoh in bomb an thlak i cunglei kahdohnak an tuah ruangah Namhawh-u khuami panga, Thungci khuami pali, Sedaw khuami panga, Mapachang khuami pasarih, Leiping khuami pathum le Tisei khuami pahnih tiin Pakfuan tualchung 26 an nunnak a liam i minung 40 leng nih hliamhma an tuar. Nunnak liammi minung 26 cu nu 15 le pa 11 an si i cu chungah kum 2 le kum 4 ngakchia pathum, kum 80 upa pakhat le kum 70 upa nu pakhat zong an i tel. SSPC ralkap nih atu bantuk in cunglei kahdohnak an tuahmi ruangah tualchung mi hna cu a himnak hmun kawl in ral an hrial hna tiah Wallet Informational Network nih an thanhmi ah an langhter. Lingci peng um sizung ah SSPC ralkap nih bomb an thlak i sibawi pakhat le tualchung mi pahnih an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Salingci peng Matangṭah khua Sarkal sizung ah SSPC ralkap nih gyrocopter in bomb an thlak i sibawi pakhat le tualchung mi pahnih an nunnak a liam kong tualchung mi nih an chim. January nili chun ah Monywa peng Namakha in a kaimi SSPC ralkap gyrocopter pathum nih Salingci peng Matangṭah khua Sarkal sizung ah bomb an thlak i sibawi pakhat le tualchung mi pahnih tiin an dihlak fonh minung pathum an nunnak a liam. Cu pinah hliamhma tuarmi zong an um nain an milu zattu cu dikthliur in chim awk a ṭha rih lo tiah tualchung mi nih cun an chim. Cu bantuk ṭhiam in December ni 10 zongah khan Rakhine ramkulh Myauk sizung ah SSPC ralkap nih jet fighter in thawngzanga bomb pahnih an thlak ruangah thla thum lawng a si rihmi ngakchia pakhat tel in pa 16 le nu 17 tiin an dihlak fonh tualchung mi 33 hmakhat te ah an nunnak a liam i minung 76 nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Wala peng ah SSPC ralkap nih nu pali a bu in an tlaihhrem hna. Tualchung mi paruk zong ralphaw ah an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Wala peng Inndang khua cu SSPC ralkap nih an luhhnawh i tualchung mi nu pali a bu in an tlaihhrem hna pinah a dang minung paruk zong ralphaw ah an tlaih hna kong tualchung mi nih an chim. December thladongh lei khan Walat peng Shingmaka khua in rallam sial ah a chuakmi SSPC ralkap pawl nih Inndang khua an luhhnawh i tualchung mi nu pali a bu in an tlaihhrem hna hnuah naupawi lonak sii an chunh hna. Cu pinah tualchung mi paruk zong ralphaw ah an tlaih hna tiah theih a si. Cu hnu ah January ni thum ah khan rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih cun Walat peng Yuatip khua an luhhnawh ṭhan i tualchung mi hna umnak inn pali le rawlchuannak inn pasarih an khanghpiak hna. Cu pinah Walat peng Ramphiu khua le Maw-u khua zong an luhhnawh ṭhan i rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Tada-u vanlawng bual in a kaimi Wainṭhawl vanlawng nih eidin tirawl le hriamnam pawl an thlak hna. Atu bantuk in SSPC ralkap nih rallam an sial ruangah hin tualchung mi thong tampi cu a himnak hmun kawl in ral kan hrial hna tiah tualchung mi cheukhat nih Khatip media ah an chim. Myaung peng ah SSPC nih cunglei in bomb an thlak i tualchung mi pahnih an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Monywa peng ah hrambunhmi Northwestern Command Headquarter in a kaimi SSPC ralkap nih Gyrocopter pathum in Myaung peng ah bomb an thlak i tualchungmi pahnih an nunnak a liam kong Myaung peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu nih an chim. January ninga zinglei suimilam pakua le cheu hrawngah khan Myaung peng Nabasanpiak khua ah SSPC ralkap nih gyrocopter pathum in pawng 100 bomb pawl an thlak ruangah tualchungmi unau hna Ko E Ko kum 60 le Mah Dewi cu kum 15 tiin minung pahnih an nunnak a liam i umnak inn pathum a rawk tiah Myaung peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu bantuk ṭhiam in a liamcia 2025 kum October ni 15 ni zinglei suimilam 7:45 zongah khan SSPC ralkap nih Myaung peng Zayakong khua ah raltuknak vanlawng in bomb lungsari an thlak ruangah tualchungmi 11 nih hliamhma an tuar tiah theih si. Rakhine ah Mirang vawlei le diesel luhpi a timtu Muslim minung 18 Bangladesh ralkap nih an tlaih hna. Rakhine ramkulh chungah Mirang vawlei le diesel luhpi a timtu Muslim minung 18 cu Bangladesh ramri hngaktu ralkap nih an tlaih hna kong January ninga ah an thanh. January nihnih ah khan St. Martin tlangpawng i a ummi rili kam ah Rakhine ramkulh chungah Mirang vawlei le diesel pawl tal in thilri luhpi a timtu Muslim 11 le January nithum ah Muslim pasarih tiin an dihlak fonh minung 18 kan tlaih hna tiah Bangladesh ramri hngaktu ralkap nih an thanh. Chawlet thalmi Muslim 11 kan tlaihmi hna sinin Bangladesh tangka taka in 30,000 man hrawng a simi Mirang vawlei pawl zong tilawng pakhat he an tlaih chih. Cu bantuk ṭhiam in a dang chawlettu Muslim pasarih sinin Bangladesh tangka taka 180,000 man diesel 1,500 liter le tilawng pakhat kan tlaih. An dihlak hin dantatnak pek hna dingah phunglam ning tein tazacuai an si tiah Bangladesh ramri hngaktu ralkap nih an thanhmi ah an langhter. Mali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.